Ngerti nggak harga beras sekarang berapa? Sekarang 8.000 sama 8,5 kalau di kampung mah, Pak. Iya. Bang Musa biasa beli apa empok apa bini yang beli beras? Bini. Berapa ya? Tahu nggak berapa sekilo harganya seliter sekarang? Sekarang liter gak emang 2.000. Liter kali di sini, Sekarang liter. Berapa 8.000 ya? Iya. Ya, itu yang paling murah lah. Yang Iya. 8.000 9.000 paling murah. Iya, makanan kita dah. Iya, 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 iya. Kalau dulu zaman dulu berapa seliter? Dulu mas perak, 2 perak ya kan. Seperak. Saya udah 500. Nah, orang zaman kita udah kasih seperak. Oh, zaman Bang Musa masih 1 perak, 5 perak masih dapat ya? Iya. Udah 500 ya? Ya, yang banyak begitu bos itu dia bulan ningkat-ningkat. 240. 240, Bu. Iya. Nah, itu 60 itu ruangan apa dah? Udah apa sedapatnya, Bu. Nah, dengan harga beras 8.000, 9.000 yang paling murah, gimana menurut Bang Jangkrik sama Bang Musa, apakah harga itu tinggi atau enggak untuk zaman sekarang? Jadi sekarang asal kita rajin bos dapet. Iya. Kalau dulu kan beras ada susah. Susah. Kalau dulu duit punya berasnya susah. Susah. Sekarang yang penting ada duit kerja. Rajin. Duit Rajin. bisa kebeli. Iya, itu, Bu. Oke, bener-bener bener juga tuh ya pemikiran. Iya. Yang penting kerja dulu dah. Kalau pegang duit kita mau beli berapa juga bisa ya. Iya, ya kalau dulu memang nggak ada, Bu. Nggak ada, berebut. Oh, oke. Dulu bapak saya aja kalau pulang beli beras nih dari Cisauk aja. Iya. Itu dibegal di kali Cisadane. Iya. Tahun berapa masih ada pegang? Tahun berapa itu bapak? Nikah 60-an? sama nikah itu. 60-an kali ya? Ya 60-an lah. Iya. Tahun 60 masih banyak begal emang. Bang. Iya. Iya. Belasonan, belasonan. Belasan kerjanya itu dia nanam ini tuba. Apaan coba? Tuba yang buat Mana apa ikan. Jepang menikah Ikan. ikan. Janda iya buat Oh. ikan, buat mabok ikan mabok. Oh, buat endrin kayak iya. Iya. Endrin bentuknya. Ya, itu kulit Nah. itu. Kalau apa bahan pokok lain seperti daging, ayam, Iya. gimana ya pandangan Bang Musa sama Bang Nah, Jangkrik? ini Harganya kalau bagaimana gimana? Bang? Jadi harga tapi Telur kan kadang-kadang emak-emak nih, aduh telur harganya naik, daging harganya tapi naik. ini cari dulu kan, Bos. Wah, kalau dulu ya itu makan apa juga kita lama, Bos. Susah. Susah. Ayam setahun sekali, Bos, makan ayam. Lebaran doang. Dulu makan daging, ayam, Sekali. ikan setahun sekali. Iya. Nah, ikan- Lebaran doang. Iya, misalnya bulan dulu kita paling lele. Ah, paling yang pada muludan. Iya kan. Lah kalau jadi sehari-hari makannya nasi pakai apaan? Ikan gesek, Bos. Ikan Ikan gesek. asin. Ikan asin itu kan buaya. Ikan gesek maksudnya ikan asin. Ini ikan buaya, Ikan buaya. Ikan buaya ikan apaan? Ini ikan yang panjang panjang. Oh, iya. Oh, Iya. iya. Ikan apa namanya? Ikan usang, udang, udang, udang kecil. Iya. Rebon. Iya, rebon. Oh, jadi dulu Asin. makan daging itu setahun sekali ya? Setahun sekali. Setahun sekali. Ini kalau di sini kali, tapi kalau di kota mah kagak kali orang-orang. Kota udah mulai, Bos. Kan yang banyak orang penduduk-penduduk. Oh, gitu. Lah, Makanya dari desa. berarti dulu cuman makan nasi ikan asin. Iya. Sayurnya apa? Sayurnya daun hijau, Bos. Oh, daun hijau. Iya, daun hijau, daun gandum, udah, Bos. Makan sayur lodeh kan kalau lebaran. Oh, gitu. Iya. Tapi sehat-sehat ya. Iya, itu tapi sehat semua, Bos. Nah, karena badannya gerak. Kalau Siang ngangon kebo, malam ngaji, gerak ya. Iya, itu, Bos. Di rumah. Jadi apa namanya? Bergerak terus nyangkul apa di kebo ngarit Iya, apa gitu gitu. kan. Iya. Nah, kalau fasilitas kesehatan sekarang bagaimana dibandingkan dulu? Jauh, Bos. Jauh. Sekarang dari kena tuh orang pada bukannya karena banyak penyakit ya kan. Hmm. Ya karena dari makanan makanan enak terus. Iya. Apa? Sekarang? Ya sekarang ini kan gimana aja kan. Ya, Sekarang soalnya makannya enak, banyak lemak, banyak penyakit ya. Banyak lemak ya itu lemas banyaknya. Bos. Kalau dulu kan alami petik makan cabe, Iya. petik gebek Iya. udah. Seger ya? Seger. Seger, Bos. Iya, sekarang banyak pengawet ya, Iya. banyak pengawet ya. Nah dulu kan Kalau nggak ada dulu penyakit nih. Iya. Dulu nggak ada penyakit apa-apa, Bos. Iya. Yang ada borok doang, Bang. Iya. Borok doang dulu mah. Nih, Bos. Sekarang nih mau bikin rujak kan kalau sekarang rujak bebek kita sekarang 2.000 makan rujak bebek kan sekarang Iya, mah. iya. Kalau dulu mah kan dari pace, Iya. nanas gila, Iya, kan, iya. tibabar, Iya. Udah lain-lainnya tuh, ya, anu kacang muda ya, kacang Nyari sendiri. Kalau buah mah yang ada di kebunnya dimakan ya. Iya, ini adanya, Bos. Jambu, Jambu. jambu Emang, tutuk, iya. ya. Apa namanya beras juga emang. Selama kalau udah saya udah besar itu kayaknya tani sendiri, Pak. Iya, Tani hasil sendiri. Hasil sendiri, iya. Jadi kan bapak tuh punya kebun lima sampai Iya. orang. Jadi dulu sama sekarang tuh begini, Boy. Kalau dulu mah dipajang itu kebo. Iya. Oh, dipajang ke depan. Iya, ke depan misalnya anu nih, Tapi anak gua, supaya- dia sekandang gua kebo ada lima. Iya. Supaya apa itu dilihatin? Supaya orang nggak tahu gua udah punya kebo lima. Iya. Nah, kalau sekarang, zaman sekarang apa, Bos? Motor, Bos, baru panjang. Ayo, Bos. Iya. Iya kan ada yang empat, lima kan. Di Oh, aja dia ada ada mobil. Iya, mobil apa di Oh, next. Jadi bedanya dulu sama sekarang kata Bang Mus sama Bang Jangkrik. Kalau dulu orang mau dikata bilang ada, dia punya sampi kebo ditaruh di depan rumah. Iya. Itu tahun 60, 70, 80 masih ya? Iya. Tapi 90 ke sini beda. Motor. Kalau mau kelihatan emang ada ini keluarga, dia dipajang motor. Iya. Satu, dua, tiga. Syukur-syukur ada mobil ya. Iya, mobil. Oh, itu tingkatan kelas kehidupan gitu ya. Iya. Oh, gitu. sekarang begitu. Ya sekarang gitu. Jadi udah beda, Bos. Beda ya. Udah beda namanya. Nah, oke. Di episode berikutnya di 3N ngobrol ngalor ngidul kita akan bahas mengenai pencak silat zaman dulu dan zaman sekarang. Jangan kemana-mana, tetap bersama Bang Oni, Bang Jangkrik, dan Bang Musa di 3N ngobrol ngalor ngidul. Iya.